Harusnya ketua panitia itu belakangan, baru anak buah duluan. Ya, kenapa datang duluan? Harusnya belakangan. Saya dulu ya, Pak Akri ya. Betul, betul. Bodohnya dong. Kita dibilang bodoh. Ya kan seenggak-enggaknya kalau datang setengah jam, Ya, ketua belum datang, harusnya situ datang duluan. Kenapa datang terlambat? Itu dia, heran saya. Harusnya kita ini datang. Kalau susah, jangan gelisah. Lebih baik kita bergembira, karena itu obat awet muda. Gelabah, ayo kita gelabah. Gelabah bukan sembarang gelabah. Gelabah merepi lewat banyolan. Gembira bersama-sama. Gelabah merumpi lewat banyolan. Gembira bersama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam pemirsa yang lagi ada di rumah, juga penonton yang ada di studio, apa kabar? Penonton. Kali ini Kembang Semra punya cerita, pada mau dengar nggak ceritanya? Iya, jadi ceritanya ini kampung pecinan bentar lagi kan mau ulang tahun. Nah, buat ngedapetin jabatan jadi wali kota, Mas Eko sama Pak Jojon itu pada mau ngadain pesta. Pestanya meriah banget, pesta kembang api. Ih, seru kan? Pada mau nonton kembang api nggak? Mau? Ya udah deh, Kembang Samra juga mau. Neng. Apa lagi? Nih, jadi Pak Jojon ame Mas Eko Ya. mau ngerebutin jadi wali hakim. Kok wali hakim sih? Aduh, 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 Ajis. Jangan salah ngomong, mungkin lo aja salah taruh. Yang namanya, yang ngurusin kota itu semua penonton juga tahu, wali murid. Aduh, ini berdua pada nggak bener deh. Tadi kan Kembang Samra udah bilang wali kota. Maksud saya Tuh. begitu. Ya udah deh, daripada ntar salah-salahan berdua, mending langsung aja nonton Kembang Api nyonya. Ya, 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 ya. Gue sendiri ya. Jadi ceritanya nih, kita nih panitia. Ya yang udah-udah sih kita jadi panitia tuh nggak pernah gagal. Panitia motong kambing kemarin, nggak pernah gagal. Kemarin terakhir kita panitia 17-an, belum Gak terakhir. mungkin, aku tidak percaya padamu, nak. Penonton! Di mana-mana yang namanya panitia keren, ganteng. Mungkin ngeliat kayak gua semprong. Lu ngatain gua kue semprong. Lu ngacanya di dalam toples. Bantuin dong, lu temen dicela. Kancil. Kalau ini kancil. Lu temen gua Oh. yang bagus. Oh lupa. Perampok. Penonton. Mas, Bang Akri jadi panitia. Iya. Nggak level. Nih yang level. Nih gua di dandan begini gua panitia, lihat tuh. Pesta kembang api. Wah, pantes. Mukanya kayak mercon. Waduh. Sini, sini, sini. Lu ditunggu-tungguin. Lu ada juga, lu anak buah gua. Lu harusnya rapi dong. Ini masih berantakan begini gimana sih? Lu lihat ini gua udah semir-semirin semua. Lihat tuh mengkilat bener. Begituan disemir. Gua bilang kalau ulang tahun jangan repot-repot pakai ngerame ngecat segala macem. Udah pecahin telur aja ceplok. Kebantingannya. Penonton! Apa kabar? Tadi mau gitu doang. Tadi mau begitu doang. Lu muter coba, muter, muter. Tuh, kayak goci garam. Lu pakai jas, gua berharap jam 4 udah selesai. Ini, ya. Sih, gaya. Coba gua pengen tahu lu fashion show, coba. Kasih musik. Gayanya dong. Siap. Taruh sebelah. Set. Set. Lagunya Aku Sengsara Karena Judi. Enggak semuanya dipegang. Ada yang di sini tuh. Wes, benar. Musik. Musik. Lu sih. Ya. Aduh, Mas Ya. Eko. Saya dari tadi nyariin Mas Eko. Siapa sih? Malam Minggu. Ketuk-ketuk pintu. Oh, lagunya nggak begitu kalau dia sih siapa sih malam ini bagus. Kalau buat lu ada lagi. Apa? Ada setan. Lain, musik juga berpengaruh. Musik dangdut berpengaruh. Kalau lu lagunya. Iya, kalau dia coba kalau dia lagunya apa tadi? Siapa sih malam Minggu? Oke, bagus. Ketuk-ketuk. Tadi gimana tadi? Bagus. Kalau Gimana yang Mas ini, Eko tadi? kali ini, Mau Coba ini? nyanyi, iya. Maling, teriak maling gitu. Ah, Nggak. kenapa? Dari tadi saya nyariin. Saya kan pengisi acara pesta kembang api. Oh, ini yang namanya siapa si Siti. Siti, iya Siti. Siti KDI. Iya. Kan ada kakeknya, adik-adiknya banyak. Apa? Siti KDI, Iya. Siti Kaudin, Kang Kanunu. Siapa coba? Iya Mas Eko, saya tuh Berapa lagu nanti? bilangnya 10. Kenapa enggak 10 lagu apa 10 kaset? 10 kaset mah 4 hari 4 malam. Terus Mbak, jangan mau Mbak, dibohongin Mbak. Ih, usir aja Mas Eko. Ih. Weh, Mbak, jangan mau ganteng doang jarang jajan. Iya Mas Eko. Ya Siti. Gimana sih sebenarnya Ya, tempatnya acara itu? tempatnya di sini. Oh, Iya, tempatnya di MC. sini. Saya MC-nya dan juga ketua dari sini. Inilah dia panggil penyanyi. Halo, selamat malam. Oh, kalau nama sih udah bagus. Hadirin yang terhormat, nanti kita akan tampilkan. Inilah dia, Siti KDI. Bagus. Suara lu bener-bener suara MC. Tapi bener. coba kalau Akri, hadirin terhormat, inilah dia penyanyi kita, Akri. Bagus. Lain, bener. Udah gitu nanti kita bikin Nggak usah lah, nggak usah pakai inilah dia Siti KDI. Nggak usah, itu lagu lama biasa. Jadi? Apa harusnya gini, teman-teman, saudara-saudara. Nih, Ari kan pada ulang tahun nih. Si Siti mau nyanyi, Siti nyanyi. Ibu sih kayak yang dimarahin emak. Lu mah bukan MC, Daripada lu hadirin inilah dia Siti KDI. Udah umum. Bener begitu. Jangan, saudara-saudara semuanya. Udah pada tahu nih kita datang pada menonton. Mari sama-sama kita liatin. Siti nyanyi. Ih, kagak mau. Kagak mau. Tenang. Penyanyi yang tadinya harganya 25 juta, pas dia beli begitu lu ngomong gitu, gila 10.000. Pemborosan. Nanti kostum begini juga kemahalan. Gimana? Kagak usah, anduk aja di jemuran kali. Kita nyanyi. Siapa sih? Dah. Ya. Pak Yani Mas Oke. Akri, gimana Mas? Baik, Siti nanti tolong karena ini acaranya meriah, karena juga kan Ada siapa aja emang? Bapak Wali Kota akan hadir Wali gitu Kota. loh. Ya, Kota terus apa lagi? Terus, Bupati. Wah. Nek Pati, Wapati. Oh iya. Ini saya gitu ya, Siti ya. Presiden juga datang. Presiden datang juga. Presiden apa? Coba besok nggak narik dia. Presiden. Yang bawa taksi. Dah, bener. Iya. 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 Acara. Iya, bener. Yang nyanyi. Iya. Saya dong nyanyi. Sini. Lu mendingan diem, lampu bisa pindah di sini. Kalau lu nyanyi aja kayak ngomong aja begini, bagaimana nyanyi? Ye, belum pernah dengar. Coba dicoba, Coba, iya, coba dicoba. Mendingan lu nyiram WC sana. Udah pakai suara. Jut, jut. Tuh. Nyanyi judi gitu. Belum pernah orang-orang soneta ngelemparin sepatu kali ya. Orang mau judi jut jut jut. Ya udah, Siti, Ya, ah, sementara ruangannya Siti di sana, jadi tunggu dulu sebentar ya. Di sana ada siapa nanti? Oh, di sana banyak Artisnya orang. lagi kan? Mendingan di sana lagi aja Oh, iya ya. deh, Oke, di ya sana di sana aja ya. Siti ya. Ayo. Terima kasih. Jojon. Ya Pak Eko. Dari tadi gua udah datang kemari, kenapa lu baru nyampe? Yo, Bapak udah sampai sini, saya masih di sono. Iya, kenapa seharusnya ketua panitia itu belakangan, baru anak buah duluan? Ya, kenapa datang duluan? Harusnya belakangan, saya dulu ya Pak Akri ya. Betul, betul. Bodohnya dong. Kita dibilang bodoh. Ya kan seenggak-enggaknya kalau datang setengah jam, Ya, ketua belum datang, harusnya situ datang duluan. Kenapa datang terlambat? Itu dia, heran saya. Harusnya kita ini datang.